Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Чӑваш Республикин чӗлхесем ҫинчен калакан саккуна пӗрремӗш хут 1990-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йышӑннӑ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, Раҫҫейри республикӑсенчен пуринчен малтан. Унтанпа 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫак саккун мӗнле пурнӑҫланать? Ӑна пурнӑҫа кӗртсе пыни мӗнле шайра? Кун пирки эпир паян Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗпе Петр Васильевич Ивантаевпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Петр Васильевич. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Республикин чӗлхесем ҫинчен калакан саккун Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланманни куҫкӗрет. Тӗслӗх шыраса инҫе каймастпӑр ӗнтӗ, Петр Васильевич. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум умӗн Шупашкарти чарӑну паллисене йӑлтах ҫӗнетсе тухнӑччӗ. Чӑвашла куҫарса. Анчах та хӑш-пӗр ҫӗртре ҫак чарӑну вырӑнӗсем вырӑсла та кайрӗҫ. Ну, ун хыҫҫӑн ӗнтӗ, паллах, вӗсене тӳрлетсе тухрӗҫ. Халӗ пирӗн йӗрке хуҫаланать унта. Петр Васильевич, эсир паян ҫак тӗлӗшпе рейд ирттертӗр. Чӑваш чунлӑ ҫынсем те тухрӗҫ унта. Чарӑну паллисене, лавкка ячӗсене, урам ячӗсене чӑвашла куҫарнине тӗрӗслерӗр. Мӗнле ҫитменлӗхсем куртӑр тата мӗн тумалла ҫӗнни? Ну, закона йышӑннӑ пулсассӑн, паллах, ӑна пурнӑҫламалла. Пурнӑҫламалла мар пулсассӑн закона йышӑнма та кирлӗ мар. Вот виҫӗм кун майӑн 19-мӗшӗнче Мускавра Россия Федерацийӗн президенчӗ Владимир Владимирович Путин ертсе пынипе икӗ президент совечӗн пӗрлехи ларӑвӗ пулчӗ. Пӗри наци ыйтӑвӗпе ӗҫлекен совет, тепри вырӑс чӗлхи енӗпе ӗҫлекен совет. Унта Владимир Владимирович Путин питӗ ҫирӗппӗн, хытӑ каларӗ. Вырӑс чӗлхипе пӗрле Россия Федерацийӗнчи ытти халӑхсен чӗлхисем пӗрешкел пӗртан пулмалла, пӗр майлавсемпе усӑ курмалла. Пирӗн Чӑваш Республикинче икӗ патшалӑх чӗлхи, вырӑс чӗлхи и чӑваш чӗлхи. Ҫавна май чи малтанах патшалӑх учрежденисен, муниципаллӑ организацисен ячӗсене, ҫавӑн пекех культура, сывлӑха сыхлас учрежденисен, вӗрентӳ, ача-пӑча учрежденисен тата ытти-ытти нумай-нумай ячӗсем вырӑсла та чӑвашла та пулма кирлӗ, пӗрешкел пулма кирлӗ. А пирӗн вӑл япала калас пулать ҫитмест. Чи малтанах ман ку енӗпе калас килет, пирӗн патшалӑх учрежденийӗсем ҫителӗксӗр ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен закона чи малтанах вӗсен йӗркелемелле, вӗсем пурнӑҫлассине тытса пымалла. Пурнӑҫламан ҫынсенчен ҫирӗп ыйтмалла. Ку япала пока пирӗн ҫитмест. Или пӗр, вот анчах каларӑмӑр, автобус чарӑнӑвӗсем, урам ячӗсем, ҫавӑн пекех предприяти, суту-илӳ предприятийӗсем, аптекӑсем тата нумай банк учрежденийӗсем, инспекцисем, уйрӑмах федераллӑ организацисен ячӗсем ниҫта нумайӑшӗнче чӑвашла ҫырни ҫук. Е ҫырнӑ пулсассӑн тӗрӗс мар ҫырнӑ, пӗчӗкрех шрифтпа ҫырнӑ тата ытти те, тата ытти те. Хула администрацинче пӗрле ларса тӗплӗ питӗ пысӑк калаҫу пулчӗ. Тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Мӗн пирки пулчӗ унта калаҫу? Ну, калаҫу вот ҫак темӑпах пулчӗ. Пӗрремӗшӗ чӑваш государство чӗлхисемпе усӑ курасси пирки, хулана тирпей-илем кӳресси пирки, хулара тӗрлӗрен вот памятниксем тӑвасси пирки, ҫавӑн пекех тӗрлӗрен урам ячӗсене тӗрӗс парасси пирки вырӑсла-и, чӑвашла-и. Вот хӑш-пӗр ятсем, например, сӑмахран илпӗр, вот илпӗр, например, Лебедев урамӗ. Кам вӑл Лебедев? Ал пирӗн композитор Лебедев те пур, тата ытти нумай Лебедевсем пур. А вӑл Лебедев урамне ят панӑ. Композитор. Совет, Совет Союзӗн геройӗ Лебедев ячӗпе панӑ пулнӑ ӑна. Тата ытти, тата ытти нумай чӗн пек ятсем. Тӗрлӗрен памятниксене мӗнле тӑвасси, хӑҫан тӑвасси, ӑҫта тӑвасси, ку енпе йӗрке сахалрах пулни ҫинчен калаҫу пулчӗ. Ҫавӑн пекех хулара вот, инвалидсем валли тата ытти тӗрлӗрен социаллӑ ушкӑнсем валли кирлӗ пек комфортлӑ условисем парасси ҫинчен питӗ лайӑх, тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Ҫак магазин ячӗсене, урам ячӗсене тата чарӑну вырӑнӗсене куҫарассишӗн кам яваплӑ ҫак? Вӗсене вӗт малтан куҫармалла, вӗсене пӑхса тухмалла, тен, вӗсемшӗн? Паллах, вӑл ҫак магазинсен тата ыттисен хуҫисем, кам тытса тӑрать ҫак магазинӗ вӑл, учреждени. Вот, сывлӑха сыхлакан сыхламалли учреждени, например, больницӑсем терӗмӗр ӗнтӗ, шкулсем ҫинче те. Вӗсен ертӳҫисем паллах, чи малтан яваплӑ. Но пирӗн закона пурнӑҫлассине йӗркелесе пыраканни вӑл патшалӑх структурисем, патшалӑх органӗсем, министерствӑсем, хула администрацийӗ тата ытти органсем хӑшӗсем закона пурнӑҫлассине ҫирӗппӗн пӑхса тӗрӗслесе тӑмалла. Енчен те хам организаци уҫрӑм пулсассӑн, ман ҫав организацие куҫарас тесессӗн кам патне пымалла? Тӗслӗхрен. Камран пулӑшу ыйтмалла манӑн? Хулара хоть темӗнле ята та, хоть темӗнле хулара реклама, тем те пулин пӗр буква ҫырас пулсассӑн, стена объявление ҫырас пулсассӑн, чи малтанах пирӗн вӑл хулара совет пур, архитектурный совет пур. Вӗсемпе вӗсемпе калаҫса татӑлмасассӑн, вӗсем килӗшӳ памасан ниҫта та нимӗнле ним те ҫырма юрамасть. Ӑна пирӗн тӗрӗслесе тӑракансем, пӑхса тӑракансем хулара, ман шутпа, ҫителӗклех. Хӑш-пӗр республикӑра чӗлхе саккунне пӑснӑшӑн явап тыттарассине пӑхса тухнӑ. Сӑмахран, Пушкӑрт Республикинче юридици сӑпачӗсене, пайӑр сӑпатсене е яваплӑ ҫынсене икӗ чӗлхепе ҫырса хӑварманшӑн миҫе тенкӗ штраф тӳлеттерессине пӑхса хӑварнӑ. Тен, пирӗн республикӑра та ҫакӑн пек йӗркене йышӑнмалла? Ну, темӗнле йышӑнта тума йышӑнма пулать, паллах. Унтан, ман шутпа, ытлашши улшӑну пулмассӑн та пултарать. Пур пирӗн федераллӑ законсем, пур Конституци. Конституципе федераллӑ законсемпе килӗшӳллӗн йышӑннӑ законсене пурнӑҫламалла. Пурнӑҫламан ҫынсем, пурнӑҫлассине йӗркелемен ҫынсем хӑйӗн вырӑнӗнче ӗҫлеме пултараймаҫҫӗ. Вӑл патшалӑх органӗнче ӗҫлекен ҫынсем. Ҫавӑнпа та ман шутпа штрафсӑрах пирӗн закона пурнӑҫлассине йӗркелеме пирӗн ҫителӗклӗ рычагсем пур, ман шутпа. Вот паян эсир хула тӑрӑх ҫӳрерӗр, вот ытларах мӗн ҫитмест пирӗн хутла хулара? Чӑвашлӑх туйӑмне кӑтартакан япаласем пур-ши пирӗн хулара ҫителӗклех-ши? Ну вот халь вот или пӗр япала ҫинче паян тоже калаҫу пулчӗ. Россия Федерацийӗнче литература ҫулӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче Константин Васильевич поэтӑн ҫулӗ тетпӗр. Вӗт хулара ниҫта та, нимле вырӑнта та ҫакӑн ҫинчен пӗлтерни тупаймастӑн. Растяжкӑсем, цитатӑсем. Вот Константин Васильевич Иванов Нарспи поэмӑран кирлӗ сӑмахсене илсе ҫынта ҫырса ҫапсассӑн, вӑл ҫамрӑксене ҫак воспитани парассемпе мӗнле пысӑк ӗҫ пулнӑ пулӗччӗ. Ҫавӑн пекех литература ҫулӗ ҫинчен калани те ниҫта та нимле мӗн те ҫук. Вот пирӗн патшалӑх университечӗ пур, педагогика университечӗ пур, ял хуҫалӑх академийӗ, ну та ытти тӗрлӗрен культура учрежденийӗсем пур. Ҫавсем, паллах, чи малтан ҫакна пуҫламалла ӗҫе. Вот кӑҫал Константин Васильевич Иванов ҫулӗ пулсассӑн, значит, ун ҫинчен пурте пӗлмелле. Вот халь тепӗр, ну, буквально тепӗр эрнерен пирӗн Константин Васильевич Ивановӑн юбилейӗ ҫитет. Вот ун ҫинчен ниҫта нимле вырӑнта палӑртни ҫук. Урамра эпир курмастпӑр. Урамра та ниҫта та, не только урамра, учрежденисенче хоть ун портретӗсем ҫакӑнса тӑмалла. Но ҫынсем пӗлмелле, каларӑм-ҫке, ун вӗсен сӑмахӗсем, вӗсен цитатисем, мӗнле ҫулӑмлӑ халӑха чӗнекен цитатӑсем пур пирӗн поэтсем, литераторсем ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӗншӗн усӑ курмалла мар-ха? Вот ҫак тоже ҫителӗксӗр калас пулать. Ну, унсӑр пуҫне унта пирӗн ветерансем хушшинче архитекторсем те, строительсем те пулчӗҫ, скульпторсем те пулчӗҫ. Вообще памятниксене малла мӗнле тӑвасси пирки, хулара, хулана илем, тирпей-илем кӳртесси пирки питӗ лайӑх калаҫу пулчӗ. Эп шутлатӑп, ҫак калаҫуран паян хула администрацийӗ, унта хутшӑннӑ ҫынсем кирлӗ пек йышӑну тӑвасса шанас килет. Паянхи калаҫу, паллах, усӑллӑ пуласса шанас килет. Паян пӗр калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫакӑн пек тӗлпулусем, ҫавӑн пек калаҫусем татах малалла пулӗҫ. Пӗр-пӗрне ӑнланса. Пирӗн пурин те пӗр калаҫӑмӑр паян, пурин те пӗр интерес. Хулара пурне те инвалиды вӑл, ача-и вӑл, ватӑ-и, ҫамрӑк-и, студент-и вӑл, чӑваш-и, тутар-и, вырӑс-и. Пурне те хулара пурӑнма кӑмӑллӑ пултӑр. Вот ҫавӑн ҫинче паян калаҫу пулчӗ. Ҫавна вам пуласса вам питӗ шанас килет. Тавтапуҫ, Петр Васильевич, пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Чӗлхе теми вӑл яланах калаҫтарать. Чӗлхе янӑравлӑ та таса пултӑр тесессӗн пирӗн кашнийӗн тӑрӑшса ӗҫлемелле. Вӑтам Ази халӑхӗ калашле йытти вӗрет, караванӗ утать тенӗ пек ан пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.